Fy enw I yw Lowri Cunnington Wyn a dwi'n darlithydd cyfrwng Cymraeg mewn troseddeg. Da ni'n cynnig nifer o gyrsiau neu modiwlau cyfrwng Cymraeg ar yr pwnc troseddeg. Rydyn ni'n cynnig hyd at 80 credyd ym mhob blwyddyn drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae nifer o ysgoloriaethau Coleg Cymraeg ar gael os ydych chi'n dymuno astudio troseddeg am yn Aberystwyth. Mae troseddeg yn pwnc sydd yn datblygu ac yn newid yn barhaol. Mae o hefyd yn bwnc diddorol iawn ac mae o yn gynyddol boblogaidd. Aberystwyth yw'r unig brifysgol sydd yn cynnig hyd at 80 credyd ym mhob blwyddyn yn gyfrwng y Gymraeg. Mae nifer o'r modiwlau da ni'n cynnig yn Gymraeg yn gyfieithiad o'r Saesneg, ond mae gennym ni hefyd modiwl arbennig o'r enw Trosedd yn y Gymru Gyfoes sydd yn fodiwl ryngweithiol iawn. Mae gennym ni nifer o siaradwyr gwadd yn dod i siarad efo chi ac mae o'n fwy o sgwrs un i un rhwngtho i a chi fel myfyrwyr. O fewn yr adran, mae yna nifer o ddarlithwyr yn gwneud ymchwil arloesol, ac mae hynny wedyn yn bwydo fewn i'n gwaith bob dydd ni ac i'r modiwlau sydd ar gael i chi. Mae'r rhan fwyaf modiwlau yn cael ei dysgu ar ffyrdd darlith neu seminar, ond fel dwi newydd sôn, mae'n modiwl Trosedd yn y Gymru Gyfoes ychydig bach yn wahanol. Mae hwnna yn cael ei ddysgu ar ffyrdd rhyngweithiol rhwngtho i a chi fel myfyrwyr, a mae gennym ni nifer fawr o siaradwyr gwadd yn dod i siarad efo chi. Mae yna modiwl brofiad gwaith yn cael eich cynnig i chi yn y drydydd flwyddyn sy'n galluogi i chi weithio o fewn y system gyfiawnder troseddol ac yn ei cyfle i chi weithio o fewn y diwydiant troseddegol. Dyn ni hefyd efo cysylltiadau agos gyda'r prosiect Dewis, sydd yn brosiect sydd wedi cael ei ariannu gan y Loteri Fawr. Mae hwn yn gweithio gyda'r henoed a gyfiawnder gymdeithasol. Mae Aber yn le hynod arbennig. Mae o'n brydferth, mae o'n agos at y môr ac yn agos at y mynydd. Mae o hefyd bron yng nghanol Cymru, sy'n golygu da chi ddim yn rhy bell na'r rhy agos at adra gobeithio. Os ydych chi'n dewis astudio'n Aberystwyth, mae gennych chi'r hawl i diwtor personol cyfrwng Cymraeg yn ogystal â unrhyw ohebiaeth ac unrhyw wybodaeth hefyd ar gael i chi'n Gymraeg. Mae gennych chi hefyd hawl i warant llety cyfrwng Cymraeg ac aelodaeth IMC am ddim. Mae unrhyw wybodaeth am astudio troseddeg yn Gymraeg ar ein gwefan ni, ond efallai yr hoffwch chi ymweld â ni mewn un o'n diwrnodau agored. Byddai'n braf o'ch gweld eich cwrdd chi. Diolch am wylio!